D ayen yettaǧǧa lɛamma lɣaci tesfayday mliḥ, xaṭer tettwala nettak iman-nneɣ lwi bac ad neḥki lewjab yuqmen, lewjab acerɛi, lewjab i yesɛan nnaṣiḥa, akk d aytmaten-nneɣ lmacayex i yettaken afud mliḥ bac ad ilin ɛla ḥusn ẓẓenn-nwen, yerna ad ilin lmustawa n wayen yettraǧu kunwi. Yal ddurt, yal ssebta ɣur-neɣ inebgi, inebgi n nnuba-agi n wass-agi, Ccix Ṣaleḥ Mekkani, i tikkelt nniḍen, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Allah ibarek fik, ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ass-agi nextar-d akken yiwen n lmiḥwar d ameqqran, xaṭer ččkat ruḥent aṭas n lasila ttemcabahent cwiya, nesqarab-iten-id, umbeɛd nejmeɛ-iten-id yiwen n lmiḥwar ameqqran. Ass-agi lmiḥwar ameqqran-agi nejmeɛ, yerna Ccix Ṣaleḥ d ṭṭariqa-agi i iḥemmel, wagi bac ad iwet lǧehd-is yiwen lmewḍuɛ, bac ad s-id-iẓerreb mliḥ, yerna mbeɛd lfayda-ines ad temɣur, ncallah taɛala. Ass-agi gar imawlan, tura neḥku gar dderya d imawlan, gar labna u laba. Wagi lmiḥwar d ameqqran. Acu tzemreḍ a ccix akka qbel ad nekcem ar sswalat i d-yettwaceggɛen ar wayagi, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ mi qqaren-ak bayna yaday lmewḍuɛ? Gar ifassen n temsalt n lmewḍuɛ-agi, acu tzemreḍ ad ɣ-id-tebduḍ seg-s? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Akken i ɣas Muḥend Yidir, d ayen ɣef tikkirat i ɣ-d-ttwalin, sslam Rebbi d ameqqran fell-awen. Naɛam, tamsalt-agi, tamsalt-agi meqqer, meqqer wazal-is. Ulac d acu i imeqqren annect lwaldin d dderya. Neqqar nekkni s teqbaylit, tasa d wi turew. Tasa d wi turew. Ma yella lxir gar-asen, ma yella leṣlaḥ gar-asen, ma yella uwenneɛ gar-asen, kra yellan ad iwenneɛ, kra yellan ad iṣfu. Fedra umɣur n temsalt-agi meqqret mliḥ, tasa, tasa d wi turew, Rebbi subḥanahu wa taɛala yeggul-d yes-s. Yenna-d: ووالد وما ولد. Yeɛni am akken Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall, yenna-k aḥeqq kra win i d-ilulen, d kra win i ten-d-isɛan, yurwen, kra win i ten-yurwen, lwaldin d dderya. Iwacu i d-yeggul yes-sen? Lxaṭer meqqer ccan-nsen. Akken i d-nniɣ, lukan sin leṣnaf-aya ad wennɛen, kullec ad iwenneɛ, kullec ad iwenneɛ. Yeɛni, ma lukan lwaldin ad xedmen lwaǧeb-nsen ɣer dderya, ad ten-ṛebbin, ad nɛettaben fell-asen, ad ten-ssekren akken ilha. Lukan dderya ad issinen lḥeqq n lwaldin, wa t-addin, wa t-xedmen, d acu ara yeḍrun? Ad iḍru lmujtamaɛ n wacu nettɛic merra, ad yas d aḥlawan, ad ifak leɛtab, wa ad yas, ad tili ṛṛeḥma, wa ad yili kra yellan d lxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix ɣef lmuqeddima-agi. Yella yiwen sswal akken, madam inselmen, tineslemt, d wayen ijemɛen lmujtamaɛ ineslem, netta d lxir lmujtamaɛ akk n ddunit. Asma bedden ɣef ubrid n tneslemt akked lislam. Ɣef wayen i d-nufa, tineslemt n lislam tettak azal d ameqqran i izerfan, lḥuquq n lwaldin. Xaṣṣan imawlan, lḥuquq imawlan, yefka-yas azal d ameqqran. Mada bina ad d-tmeslayeḍ akka ɣef wazal-agi i yefka akkagi, ɣef acu lsas ibedd fell-as i tneslemt, deg wayen i d-yeddan deg wawal n Ṛebbi, deg wayen i d-yeddan deg imeslayen ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yekfi bac ad nissin lḥeqq n lwaldin d umkan-nsen, d lqima-nsen ɣer Ṛebbi, ad ten-naf daymen isers-iten zdat-s. Ṭṭaɛa n lwaldin zdat n ṭṭaɛa n Ṛebbi. Walihada deg Lqur'an Lɛaḍim, deg waṭas imukan, anida i d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Zdat n ṭṭaɛa n Ṛebbi, zdat n lɛibada n Ṛebbi, awenneɛ ɣer lwaldin. Fedra wakka, Sidna Ɛebdullah ben Ɛebbas رضي الله عنهما, netta yefhem deg Lqur'an Lɛaḍim, inna-k llant tlata temsal, iqerreb-itent Ṛebbi tlata temsal nniḍen. Ur tettili ara tis snat ḥaca ma tella tmezwarut. Inna-k iqqar-n Ṛebbi deg yiwet n laya: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Ur d-iqebbel ara Ṛebbi ṭṭaɛa n Ṛebbi, ḥaca ma tḍuɛeḍ Ṛṛasul. Yumen s Ṛebbi, ur yumin ara s Nnbi صلى الله عليه وسلم, liman-is ur meqbul ara. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. فقد أطاع الله. Yenna-k amkan wis sin, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Alukan ad iẓẓal yiwen, ad iggammi, ad irfeḍ, ad iǧḥed zzakat, taẓallit-nni-ines ur tettwaqbal ara. D ayen yeḍran, ḥurub ridda. Ḥarb ridda, Abu Bakr Ṣṣiddiq. Amkan wis tlata, yenna-k ayen i d-yenna Ṛebbi, أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Win icekkren Ṛebbi, ur icekkir ara lwaldin-is, ur iwenneɛ ara ɣer lwaldin-is, am akken ur d-iqebbel ara Ṛebbi ccukr-nni-ines. D ayen yedda d وقضى ربك. Naɛam. Laya-yi meqqer, meqqer mliḥ, mliḥ, ɛla xaṭer anida i ɣ-d-ifka Ṛebbi kra n lemtul akkenni, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Laya-yi tetthuzzu, tetthuzzu idurar. ولا تقل لهما أف. ولا تقل لهما أف، yeɛni, Tqerreb-itt-id akka tura, amek i yezmer. Naɛam. Uf, amek i d-yenna. Naɛam. Xaṭer yuɣal yella mudder, uf mudder, tura yennulfa-d. Naɛam. Llant aṭas n leḥwal, balak akteṛ uf-agi ur d-yettban ara. Naɛam. Liḥsan ɣer lwaldin, yenna-k ulamma mi ara tqellbeḍ akka aqerruy-ik ɣef lwaldin-ik, ad tqellbeḍ. Niɣ mi ara tiniḍ tameslayt ɣas ur mefhumet ara, uf. Annect-nni memnuɛ ad t-id-tiniḍ i lwaldin. Memnuɛ ad t-id-tiniḍ i lwaldin. Xaṣṣatan ma yella yiwen seg-sen niɣ i sin d imeqqranen. Xaṭer temɣer-ayi, temɣer, mi ara yemɣur lɛebd, yettuɣal yettḥussu. Mi ara yuɣal akken iḍɛef, yettuɣal yettḥussu, yettuɣal yefqeɛ. Mumkin ad ixref. Lwaldin, meqqer. فلا تقل لهما أف. Naɛam. Wa akteṛ wannect-a, yefka-yaɣ-d Ṛebbi lemtel deg laya-yi, yenna-k xdem i lwaldin-ik, ɛla laqel am akken i ixeddem ṭṭir, mi ara yessefrurex timellalin. Mi ara yebɣu ad yessefrurex timellalin, ad izdel fell-asent lmudda muɛeyyana, wa asent-ifk lḥuman i sent-ilezmen, darajet lḥarara i sent-ilezmen, wa tent-iḥader ur ttruẓent ara. Yella kra i isehlen am tmellalin, lakin ad tent-isseḥmu, wa tent-issefrurex, ur tent-tettruẓ ara. Akka i ilaq ad yili yiwen ɣer lwaldin-is. Mi ara yexdem akka ɣer lwaldin-is, atan imaren i yettqeddim ɣer rriḍa Ṛebbi, imaren i yettqeddam ɣer tidet, imaren i yettqeddam ɣer ṛṛeḥma-ines, subḥanahu wa taɛala. Hada sswal wis sin yeṭṭɛedda tameslayt-agi ineggura i d-tenniḍ akka, iseqsayen aṭas n waytmaten akken i d ṣṣeḥ, imawlan-nneɣ ttalasen-aɣ aṭas n lxir. Ṛebbi lǧamil, amek yiwen, seqsayen amek yiwen ad iḥerṣ iman-is, axaṭer mahma ikun akken i d-idda i later, ya lukan, mec ɛaref, ad terfeḍ baba-k neɣ yemma-k ad tḍewfeḍ ɣef tuyat-ik, ad tawiḍ, ad terreḍ, ur tettarraḍ ara. Ayen iɛettben, xerṣum yemma-k ayen i tɛetteb fell-ak, ur tezmireḍ ad t-terreḍ, ayen iɛetteb i ṣṣeḥḥa-ines, ḥetta i ṣṣeḥḥa-ines i yefka ddunit-is. Meɛna aytmaten-agi qqaren, amek i nezmer tura, acu n leḥwayeǧ, acu n tɣawsiwin i nezmer ad nexdem bac ad nḥuss iman-nneɣ d ayen i nessaweḍ, yerna wagi d ṛṛedd lǧamil, wagi d tiririt lxir n lwaldin. Tajmilt tebɛed mliḥ bac ad tt-nerr i lwaldin. Nezmer kan ad d-nini lwaldin, lbaraka n lwaldin am ddheb, tettwaṣerref kul amkan. Win iwwin lbaraka deg lwaldin-is, anida i iruḥ ad d-rnun. Anida i iruḥ ad d-yagem, anida i iruḥ ad d-irnu. Aɣ-ister Rebbi win iwwin ddwaɛessu deg lwaldin-is, anida i iruḥ ad d-irnu ddwaɛessu. Ma yella tajmilt, tuɛer, tuɛer. Di tnuba n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iruḥ yiwen ɣur-s, yenna-yas: "Nekki yemma tanṭalit d tameqqrant, refdeɣ-tt-id, bubbeɣ-tt, ɛellqeɣ-tt f tuyat-iw. Ṭṭewfeɣ-d yis sebɛa tikwal f Lkaɛba, rriɣ-tt-id. Hal xedmeɣ, rriɣ-as lḥeqq, tettalay yemma." Yeḍsa-tt-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "La, annect-a akk i txedmeḍ akka, ur tewwiḍ ara, mi ara tḥerrek tqejjart-ik taɛebbuḍt-is asmi tella lṭufan. Kečči ma trefdeḍ f tuyat-ik, nettat terfed-ik deg ijeɛbuben-is." Ddra wakken d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة. Tasa n lwaldin, tasa n lwaldin. Deg mi ara terfed yis tayemmat, alma yewweḍ 40 sna, alma iɛedda, d nettat ad tettḥirbi fell-as, d nettat ad tettagad fell-as. Ddra wakka, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iruḥ yiwen ɣer ɣur-s, yenna-yas: "D aniwa i ilaqen ad yili ɣer yidis-iw, ad t-id-qerrbeɣ mliḥ? Menhu, menhu i ilaqen ad t-id-qerrbeɣ mliḥ?" Yenna-yas: "Yemma-k." Yenna-yas: "Menhu daɣen? D acu daɣen i ilaq ad t-ḥubbeɣ, ad yili zdat-i, ad t-qerrbeɣ?" Yenna-yas: "Yemma-k." Yenna-yas: "Menhu daɣen-ik?" Tis tlata merrat, s wamek i s-yenna: "Baba-k. Baba-k." Ẓer kan, yeɛni, ur ilaq ara ad yili akk yiwen zdat n tyemmat. Mi ara tili tyemmat, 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 ad d-irnu d baba-k. Ur zwaren akk ayen nniḍen. La dderya-k, wala cci-inek, wala idrimen-ik, wala kada, wala kada. Yeɛni, zdat lwaldin. الجنة تحت أقدام الأمهات. Naɛam, u f ddra wakka ḥetta ṭṭaɛa n lwaldin, ṭṭaɛa n lwaldin tezwar lǧihad fi sabilillah. Lǧihad fi sabilillah. Ar win d-iruḥen akken, naɛam, ad iruḥ ad lǧihad. Yiwen yusa-d ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Ya Rasul Allah, bɣiɣ ad jahdeɣ, bɣiɣ ad ruḥeɣ ad nnaleɣ lajer n lǧihad." Yenna-yas: "D lḥeyyin lwaldin-ik?" Yenna-yas: "Naɛam, d lḥeyyin." Yenna-yas: "ففيهما فجاهد." Ruḥ fell-asen, jahed. Win ixedmen lxir i lwaldin-is, win irefden lwaldin-is, d lmujahed fi sabilillah. Wayeḍ-nni d ccab iɛedda-d di tnuba, jemɛet akka ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen. Bdan nnan-as: "Ih, akka wihinna, ṣṣeḥḥa-ines, d wayen s-yefka Ṛebbi d lǧehd, lukan fi sabilillah, lukan fi lǧihad." Iruḥ-d ɣur-sen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-as: "Ur teqqaret ara akka, ur teqqaret ara akka. Wihinna, ma yella iteddu bac akken ad yawi lqut aḥlal, atan fi sabilillah. Ma iteddu bac akken ad iqewwet lwaldin-is, ad ten-isṭer, ad ten-ijmeɛ, ad ten-issezhu, atan fi sabilillah." Ihi, tamsalt n lwaldin, u ḥetta beɛd lmut, ḥetta mi ara mmten. Yiwet n nnuba, yusa-d yiwen ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-as: "Ya Rasul Allah, hal ttalayen fell-i lwaldin-iw beɛd mi mmuten?" Ad d-nini annect-a i waytmaten-nneɣ, xaṭer win i d-iḍerfen lwaldin-is am sseɛd-is. Yelzem ad iruḥ ad ten-iɛawed lbanka, ad d-yawi seg-sen lxir, jamiɛ lxirat. Win i ifut, mmuten lwaldin-is. Yenna-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yas: "Naɛam." Yenna-yas: "الصلاة عليهما وإنفاذ عهدهما واحترام صديقهما." الصلاة عليهما معناها الدعوة. Naɛam, ad s-tɣefreḍ, u ad s-tḍelbeḍ s lxir beɛd mi yemmut, u ad tnefḍeḍ lwaṣiyya i k-d-iǧǧa, d lɛahd i k-d-iǧǧa, u ad tawḍeḍ ɣer leḥbab-is, bac akken ayen i ixeddem akkenni, atan ur yettfakka ara, mazal-it yella. Leḥbab n baba-k d leḥbab-ik. Leḥbab n baba-k d leḥbab-ik, ayen i d-tedda akken tewwurt n baba-k, ayen i d-tettaweḍ akken baba-k, ad tawḍeḍ, atan am akken s-qqaren, tella listimrariya, tella lmuwaṣala. Tella yiwet teqsiṭ akken i tṣeḥḥa, tella di Ṣaḥiḥ Lbuxari, kra lɛibad akk waḥed tlata yiwet. Wid akken mi ruḥen ffren deg ṭṭfit n ugeffur neɣ ḥaǧa, ffren deg yifri akken, mbeɛd yemḍerkal kra n weẓru akken d ameqqran, iɣelq-asen ad ffɣen, yernu ur zemren ara. Yiwen deg-sen yeḥka-d acu n lxir i yexdem lwaldin, meɛna yeḥka-d belli i Ṛebbi, i wudem n Ṛebbi, lixlaṣ, s nniya-ines yexdem ḥaǧa i lwaldin-is, hal wayenni acu tessuhum deg wayen i d-nemla deg wayen. Taẓurut-nni twexxer, twexxer cwiya. Twexxer cwiya, u yefka-d abrid, tɛedda abrid, annect-a i ddunit. I lxir? Nɛam, u mazal deg laxert. U ṭṭaɛa n lwaldin, bac ad nessiweḍ, ṭṭaɛa n lwaldin ur sɛin ara ccuruṭ. Ur tcerreḍ ara f lwaldin-ik. Yeɛni, ad s-tiniḍ alamma wennɛen, s umkan ad menɛeɣ ɣur-sen. Alamma d lɛali-ten, s umkan ara ten-ḍuɛeɣ. La. Ad ten-tḍuɛeḍ ɣas d lɛali-ten neɣ diri-ten. Ma d lɛali-ten, ikrem-ik-id Ṛebbi, ma diri-ten, iṣab-ik-id Ṛebbi, kečči ilzem ad txedmeḍ lwaǧeb-ik, ilzem ad ten-tḍuɛeḍ. Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Yeɛni, ma yella wten ad k-rren d lmucrik, wten ad k-kksen ddin-ik, d ayen kan ur sen-tettaɣeḍ ara awal. Walakin وصاحبهما في الدنيا معروفا. Ɣas nutni mačči d inselmen, ɣas nutni diri-ten, ɣas f ddin nniḍen i llan, walakin d lwaǧeb ad ten-tḍuɛeḍ. Wa d lwaǧeb ad tiliḍ yid-sen deg ddunit s uwenneɛ. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Yeɛni tamsalt n lwaldin, ha-t-an wani d-tessaweḍ Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. D ṣṣeḥ a Ccix Ṣaleḥ, deg wayen i d-yeddan, deg wayen i ɣ-id-tleḥqeḍ tura, tamkant-agi tameggazt n lwaldin deg umeddur umdan ineslem, d ayen ur nezmir ad t-id-newṣef. Ɣef wayagi, mada biya ad d-newṣef amek i yessawaḍ akka kra n lɛibad, ssexṣaren-asen i lwaldin-nsen, ttɛeddayen fell-asen. Llan widak akka i nɣar deg uɣmisen, deg ǧernanen, wa yessawaḍ, ama yenɣa-ten, yenɣa yiwen deg-sen, neɣ i sin yid-sen, acu i yessawaḍ wayagi, lqasa wayagi, taleggaɣit-agi yellan deg wulawen. Ɣas Ṛebbi yesṭer lmumnin, annect-aya d lkabira min lkabair, yeɛni win ara yewwḍen ad iswiɣ lwaldin-is. Akken i d-nenna akka, uma s umeslay, uma s lhedra, uma s lḥaǧa taṭiṭuḥt, ɣer Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall d tameqqrant. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا. Yeɛni tameqqrant n tmeqqranin, leḥram-nni, lmeɛṣiya-nni tameqqrant.